Yugurten. Nɛam a weltma. Ttxil-k ur ttɛeṭṭil ara, ass-agi d imensi n Yennayer. Yerbeḥ. Azul fell-awen, mreḥba yes-wen ɣer la chaîne-iw, ɛeslama-nwen i wid i yellan, mreḥba yes-wen i wid i d-yernan d ijdiden. Ass-agi ad nexdem imensi n Yennayer, ncallah d win i ɣ-id-ittafen kul seggas bxir wa ɛla xir. Dagini ad xedmeɣ seksu, seksu s uyaziḍ, akken i t-nxeddem i Yennayer. Dagini ṭṭfeɣ tasilt, rriɣ deg-s aman ad rekmen. I dagi ad xedmeɣ la marinade. Ṭṭfeɣ asaladi, rriɣ-as ciṭuḥ n lebṣel. Voilà, tasilt rriɣ-tt déjà ad terkem. Ad s-rnuɣ ciṭuḥ ifelfel aberkan, ciṭuḥ ifelfel azeggaɣ. Dagi ad s-rnuɣ lkesbar. Hatay, lkesbar iqquren. Ad s-rnuɣ lmelḥ. Dagi ad s-rnuɣ ciṭuḥ n zzit. Taɣenǧawt ar snat, s wacu ara nerwi lebṣel-agi akked les épices. Hatay, tura ad rreɣ lpuli-inu ar daxel. Ad t-dehneɣ irkelli s lebṣel-agi, les épices, i wakken ad d-yefk lgu. Ad d-yeffeɣ lpuli-nneɣ d aẓidan, uyaziḍ-agi-nneɣ. Hatay. Ma tesɛamt lweqt, xedmemt-tt akkagi, ǧǧemt-tt ama nefṣ n ssaɛa, ama ssaɛa, ɣummemt asaladi-agi, terremt-tt ar ufrijidir. Ayen i teǧǧamt yelha. I wakken ma nečč ayaziḍ-agi, ad yesɛu lgu n lebṣel-agi, leɛqaqer irkul. Hatay. Voilà, ma tebɣam ad teǧǧem akkagi, ǧǧemt-tt. Nekkini xedmeɣ-t kan tura, ad sewweɣ tura. Hatay, tura ad as-rreɣ lebṣel i tasilt-nni-inu. Dagi ǧǧiɣ aman rekmen-d. Llan wid i iqellun seksu-nsen, llan wid ur t-iqellun ara. Nekkni ur t-nqell ara. Ad nerr aman ad rekmen, mi d-rekmen ad nerr kullec ar ɣur-s. Hatay dagi rriɣ-as lebṣel, ad s-rnuɣ lḥemmeẓ, akken tettwalim. Voilà, très bien. Dagi ad s-rnuɣ aqeddid, lliɣ déjà rriɣ-t deg waman yeḥman, beddleɣ-as sin iberdan, aman yeḥman, iwakken ad s-yekkes akk lmelḥ-nni. Dagi ad s-rnuɣ ciṭuḥ n zzit, voilà, akken tettwalim, voilà zzit. Ad s-rnuɣ ciṭuḥ ifelfel azeggaɣ. Ad s-rnuɣ ifelfel aberkan. Ad s-rnuɣ lkesbar. Ad s-rnuɣ lmelḥ. Ur txeddmemt ara aṭas n lmelḥ, axaṭer aqeddid, akken teẓram, yesɛa lmelḥ. Axir ad t-neɛreḍ ad s-nernu wala ad s-nerr ɣef tikkelt, ad ɣ-d-yeffeɣ d amerɣan. Dagi ad s-rnuɣ ciṭuḥ n ṭumaṭic n tbewwaṭ. Dagi ad ddmeɣ taseksut-iw. Voilà, akken tettwalim, ad rreɣ ayaziḍ-nni ɣer daxel. Ad t-ǧǧeɣ akka ad yewwi la vapeur akken i waḥed 10 ar 15 n dqayeq. Et en même temps, aman-nni ad ɣellin ar daxel n tasilt, ar daxel n lmerqa-nni. Voilà. Dagini lliɣ serkmeɣ llubyan taqurant, llubyan n leɛyun, neɣ llubyan n Leqbayel. Kul yiwen amek i s-iqqar, nekkni neqqar-as llubyan n Leqbayel. Dagini slexseɣ lɛes, kif kif, daxel n waman yeḥman. Ad ɛeddiɣ ad slexseɣ dagi seksu. Nekkini akken teẓram, seksu-inu ssirideɣ-t. Ad s-xedmeɣ qbel ciṭuḥ n zzit, ad t-rwiɣ. Tzemrem ad d-tɛeṭrem deg seksu ur nelhi ara. Ma teslexsemt akkagi s waman, ad yenṭeḍ irkelli, aɛeqqa-nni ad yenṭeḍ ar gma-s. Alors, ma txedmemt-as zzit uqbel ad teslexsemt, ça évite. Dagini ad t-ssirdeɣ, ad s-xedmeɣ aman, aman ur ttagademt ara, smiremt-as aman, ad yirid, ma yella uxeclaw neɣ aɣebbar ad d-yali d asawen. Ad yeddu deg waman-nni ara nḍeqqer tura. Voilà, ad t-nerwi. Smiremt-as aman, ur ttagademt ara. Ha-t-ay tura ad t-id-smireɣ aman-nni akk, ma yella uɣebbar, ma yella wenẓad, atan yedda. Ha-t-ay tura ad t-smireɣ akkagini ar daxel tseksut-agi, ad yudum. Voilà, teǧǧemt akken i waḥed 3 minutes, dayen ad yekkaw. Voilà, sneɣleɣ aman-agi. Voilà, t-id-rreɣ ɣer lǧefna, ad t-ǧǧeɣ akkagi 2 ar 3 dqayeq. Yap, ad t-id-kubbeɣ. Atan seksu-nneɣ iquṭer, ad t-id-kubbeɣ ɣer lǧefna. Voilà, dagi ad t-ǧǧeɣ ad isew ciṭuḥ. Voilà, ad t-ǧǧeɣ akkagi de côté, ad isew akk aman-nni. Voilà, dagi uɣaleɣ-d ar uyaziḍ-nni. Dagini ǧǧiɣ-t à peu près 10 dqayeq, akkagi yettfuru-d. Voilà. I tura terra ɣer daxel lmerqa. Ha-t-ay. Voilà, ad ikemmel, ad yeww daxel lmerqa. Ad nuɣal ar seksu-nneɣ, atan akken tettwalam, yeswa akk aman-nni, ad s-rreɣ zzit. Ha-t-ay. Ad t-id-nelli akk akka s ifassen-nneɣ. Dagi ad ɛeddiɣ ad sfureɣ seksu-inu. Atan seksu-nneɣ yewwa-d, ifuṛ-d. Abrid amezwaru, ad nɛeddi ad t-id-nerdem. Dagi ṭṭfeɣ lbol n waman, rniɣ-as zzit n tzemmurt ar daxel. Ad ɛeddiɣ ad redmeɣ seksu-yagi. Voilà, serreɣ qbel ciṭuḥ n lmelḥ, ulac ad d-yeww d amessas. Ad ɛeddiɣ ad t-buxxeɣ s waman-agi, akken yeḥma. Voilà. Aman smirwet-as alamma d-yeffeɣ d areḍban. Nekk ḥemmleɣ seksu-inu ad d-yeffeɣ d areḍban, ur ḥmileɣ ara seksu aquran. Akka terwiɣ akka s tɣenǧawt-agi-nni n nncir, alamma yeswa aman-nni. Et ensuite, ad t-nerr de côté, ad iqqim ad yeswa aman-agi, après ad t-id-nɛiwed asfuru. Dagi ad nɛeddi ad d-nekkes ayaziḍ-nneɣ yewwa. Ur t-nettaǧǧa ara alamma yefsi irkelli. Ha-t-an. Akud aql-i ad qelluɣ ifelfel aqerḥan, seksu mbiɣir ifelfel, mačči d seksu. Ha-t-an lpuli-nneɣ yewwa. Ad t-ǧǧeɣ ad yismiḍ, ensuite ad t-id-bḍuɣ. Dagi ad s-rnuɣ llubya-nni leqbayel i s-rekmeɣ. Imi terkem, slaleɣ-tt s waman yeḥman bac ad s-kksen akk waman n iberkanen. Voilà. Rriɣ-tt ar daxel useqqi-nni. Tella déjà tewwa. Dagi ad s-rnuɣ lɛess-nni i slexseɣ. Ad nɛeddi ad nesfur seksu-agi abrid aneggaru. Ha-t-ay, ad t-id-nelli akk akkagi s ifassen-nneɣ. Nerra-yas zzit, ha-t-an anda ad d-ifur wis sin iberdan. Ad nɛeddi ad s-nexdem akk akkagi s tɣenǧawt. Ad t-neǧǧ akka i lǧefna alamma semmeḍ. Voilà, ad s-ffɣen akk iraggen-nni. Dayen seksu-nneɣ yewwa, ad nɛeddi ad d-nessers ṭṭabla. Ha-t-an akken tettwalim, ṭṭabla n Yennayer. Ssarameɣ kul seggas ad ken-id-ittaf bxir wa ɛla xir. Yennayer amerbuḥ. Ma d wid i yuḍnen, ad ten-icfu Rebbi, ad sen-id-ifk Rebbi ccfa s lɛejlan. Ma d wid i yemmuten, ad ten-irḥem Rebbi. Ad Rebbi iɣsan-nwen di lǧennet. Ha-t-an akken tettwalim ṭṭabla-nneɣ, ha-t-an xedmeɣ-d spécial berbère, la décoration berbère. Voilà, d imensi n Yennayer. Ha-t-an akken tettwalim. Ma teɛǧeb-awen-id la vidéo-agi, ur yi-tettut ara s le like, s le partage. Ma d nekkini ad wen-id-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt.